Im bōlen naan kein renaaj itok ilo iien kōnono kaṇe tōpale. Ak bwe en jino iien in, ij kwaḷọk aō kautiej bar juon alen rikaki eo ej pād eñin eḷap kōnono ilo call eo, ear pād ijin ñan 5 awa. Im iar bar kwaḷọk aō naan ñan kōmāānde, jab aikuj āindein, inaaj bar juon alen joḷọk aō bōd. Ippān eḷaptata kōmāān rein, ruo, jete juon an Legion of Joanna. Im aolepen men kein ña ij letok ñan rikaki. Ilo aō welcome kōjwōj aolep, kaṃṃoolol kōjwōj aolep jān family kein an Legion of Joanna. Ijeḷā ke elōñ jete juon, ak elōñ kōmāān ilo jete juon. Kōmij kwaḷọk aṃ karuwainene aolep, kōjwōj aolep, kobatok ilo jọteen in an rainin. Āinwōt aō ba aolep men renaaj itok jān rikaki ilo kar ko an. Ear wōj meḷeḷe ke ṃare men in. Jān jinoin ñan jeṃḷọk in, im ñe ejeṃḷọk, kiiō jen bar lale ta ālikin. Ña ij bar juon alen kautiej rikaki in, letok ṃaik eo ñan e. Ṃool Deacon. Ṃokta jān an ej wōnṃaanḷọk im kōṃṃan jabdewōt ilo jọteen in rainin, ikōṇaan ṃoktata kile irooj rein ad im lerooj rein ad ilo jọteen in rainin. Kile rikaki rein im kōrā in rikaki rein karijeraer. Aolep tikōn rein im raar kobatok ilo iien in. Ñan kile koṃ aolep baaṃle kein ad. Juon aō kile ṃaantak ñan rikaki ijin, rikaki ijin. Kōn wāween tōl kein aerro, en maroñ in alikkar juon iien eṃṃan ñan aō kobatok im ajak ijin ilo jọteen in. Ñan aḷap aō kile erro, ak Anij en ḷapḷọk an pād ippāerro, kōjerbal erro. Ñan bar kile team in kōjañjañ rein im rej pād ippād ilo jọteen in. Kwaḷọk aō kautiej er, kwaḷọk juon alen in kile ñan Legion kab Joanna. Ikōṇaan bar kile koṃro, irooj eṃṃool, kōn juon in petition eo me jej maroñ in koba ippān doon kake. Ñan ad itok bwe jen kaṃoole juon kwōjkwōj in pālele ilo jọteen in. Kaṃṃoolol Anij ilo eto pen iien in ak ejejjet ilo jọteen in. Ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk wōt im kōṃṃane iien in. Joey, armej eo in rej pād ia? Auya, Auya, ko boñan. Kātok, kātok, leddik. Kātok, kātok, leddik. Kōṃṃan ke kwō lukkuun utiej in aorōk ippa. Iban joḷọk tōl ṇe, tōl an Samuel im kijak eo Samson. Ruo wōt eṃṃaan ilo Baibōḷ. Im Baibōḷ ej kwaḷọk ke raar kalliṃur jān Anij bwe ren jab bwijin kwaḷọk. Im juon Samson eñin, bwe bōlen bar kwe Samson. Im Samuel, eṃṃan, kaṃṃoolol Irooj. Kātok bōraṃ im kwaḷọk aṃ kate mour in Kūrjin. Kātok bōraṃ im kōṃṃan jorrāān. Etke jej jab leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs? Jekōn ṃōṇōṇō, jekōn kaṃṃoolol Anij. Amen. Eban jutak, ak kōmiro jijet. O, koṃjeel. Ear ṇa birthday ke? Jete an iiō? 12. 812. Elōñ wōt meḷeḷein men kaṇe kōn ṃōj. Ekwe, kōjeañ aolep en lukkuun ṃool in aṃ kōṃṃani men kaṇe. Jeñalipen doon ilo 323, jutak kōn kalliṃur ko. 323 nōṃba. Kōm ar ke bōktok ami bok in ad? Eh? Jab, iba kwōn ar ke bōktok ami bok in ad. Kab ak kajjitōk elōñ ami bok in ad? Okay, hallelujah. Kwaḷọk, jeran ñe koṃ ilale, ak eṃōj wōr aṃ bok in ad. Kōnke kein tariṇae eo aṃ. Bok in ad ṇe, kab Baibōḷ ṇe aṃ. Eh? Aikuj in jab bar ba lien. Iar jab ba lien. Kwe, bar jab ba. Eba, kōjeañ alikkar doon. 323 nōṃba. Jen kautiej Anij. Jutak in kalliṃur ko an Kraist Arkiiñ, indeeo im indeeo aō al kōn e. Jutak in kalliṃur ko an Kraist Arkiiñ, jutak in kalliṃur an Anij, jutak, jutak, jutak in kalliṃur ko an ri lọmọọr. Jutak, jutak, jutak in kalliṃur an Anij. Jutak in kalliṃur ko indeeo pād, eñe pere in mijak rej waḷọk ñan eō. Kōn naan eṃool an Anij inaaj anjọ. Jutak in kalliṃur an Anij, jutak, jutak, jutak in kalliṃur ko an ri lọmọọr. Jutak, jutak, jutak in kalliṃur an Anij. Jutak in kalliṃur ko imaroñ lo aenōṃṃan im kwōjarjar kōn naan Irooj. Jutak ilo aō Irooj Jisōs eṃṃool. Jutak in kalliṃur an Anij, jutak, jutak, jutak in kalliṃur ko an ri lọmọọr. Jutak, jutak, jutak in kalliṃur an Anij. Jen kautiej Anij kōn bwijin bwijin kabbokbok. Ak inaaj wōnṃaanḷọk wōt jar. Inaaj jar. Nōbar eok Anij Jemām ilañ ilo jota in ḷọk rainin. Kōmij kaṃṃoolol eok im kautiej eok. Āinwōt ejjeḷọk Anij āinwōt kwe kōn men ko kwōj kōṃṃani reḷḷap im rekabwilōñlōñ. Juon Anij eo im ej jijet ilo tūroon eo an. Kwōj reitok ilo 24 awa ilo juon raan. 131 jañ. Kwōjeḷā aṃ ḷōmṇak. Kwōjeḷā aṃ jijet. Kwōjeḷā aṃ jutak. Kwōjeḷā ḷōmṇak ko an kajjojo armej jān āinwōt. Ña ij jar ilo jota in rainin. Kajjitōk kōn aolep ro me rej pād ijin. Jān lik ñan ṃaan, ro raar kōṇaan pād, ejjeḷọk aer maroñ. Kobaik kōn otemjej ippān doon. Im itok iṃaan mejaṃ Anij im badikdik ñan eok im kwaḷọk aō kautiej eok. Lewōj utiej im ba bwe kwōj ilōñ tata, kwōj nōṃba juon. Ejjeḷọk Anij āinwōt kwe. Kōmij ba kwōj āinwōt, kwōj Anij in anij raṇ im Irooj in irooj raṇ, kwōj Kiiñ in kiiñ raṇ. Etal ḷọk im lo iien in bwe kōmin kautiej eok Anij. Lewōj utiej im aiboojoj Im babu kwōj ilōñ im ejjeḷọk, eutiejḷọk im āinwōt kwōj jota im āinwōt. Kōjeraaṃṃan kōn, kōjeraaṃṃan iien in. Pād ippān rein im rej rojañ ñan bōk kalliṃur kein aer. Āinwōt eñin ej wūnlemlem im kobatok in. Ñan aṃ itok bwe kōmin kaṃool juon iien eaorōk kwōj in pālele ñan rein im rej rojañ ñan aer kwaḷọk ainikier ñan kwe Jisōs Kraist. Kōjeraaṃṃan kōn ilo iien in. Eḷaptata itok ñan karejeran, kōṃṃan bwe in maroñ in kōṃṃane ta eo kwōkōṇaan in jab jān ña make kab būruō im ḷōmṇak ko aō. Ak en jān kwe im Jetōb Kwōjarjar eo. Āindein kōmij jar kajewōj iien in ñan ñe enaaj dedeḷọk meḷeḷe. Ij jar ilo etan Nejūṃ Ri-Lọmọọr Jisōs Kraist. Koṃṃool. Amen. Ekwe, inaaj itok kiiō bwe ña in wōnṃaanḷọk wōt im naaj jerbal ippāerro. Naaj erro ṃokta, im āliktata, inaaj itok ñan birthday boy. Ikōṇaan bwe erro naaj wōnṃaantak ñan ijo ṃaan. Im erro naaj itok, jarin kain eo, jutak jān jea kaṇe. Im erro naaj bar jepḷaak wōt. Im jenaaj bar ajem bar kōṃṃane ta eo jenaaj kōṃṃane ñan kōj. Bwe aolepen eoon kein ña ij kōnono im ña ij riiti ñan koṃro. Koṃro lukkuun bōki im roñjake. Bwe koṃro en pālele kōj doon im kōjparok doon. Im jab kọkkure doon. Im jab ignore ta eo me būruōmiro emaroñ in jipañ doon im kōṃṃane ekkar ñan ankilaan Anij. Jab etal ilo pepe ko an kanniōk im bōtōktōk. Jab etal ilo ḷōmṇak ko an armej im remaroñ in bar kōṃṃan elōñ kain mour in jebwābwe ñan koṃro. Rainin koṃro ej ṃare, im rainin koṃro ej kōṃṃane juon koṇ ippāmiro im iṃaan mejān Anij. Eṃṃan ke amiro roñjake? Kwō lukkuun roñjake. Kōpeḷḷọk lọjilñimiro ñan roñjake naan kein. Ilo Jenesis 2 jebta, inaaj riit ñan koṃro ilo 21 ḷọk ñan 24 eoon. Ej kōnono ilo eoon kein ej ba, im Jeova Anij ear kōṃṃan bwe en kiki mettoñ en buñ ioon ḷeo. Im ear bōk, im ear kiki, im ear bōk juon di jān katin im pinej ijo kōn kanniōk. Ilo 22 eoon, im di eo Jeova Anij ear bōk jān ḷeo, ear kōṃanṃan kōrā jāne im āñintok e ñan ippān ḷeo. Im 23 eoon ej ba, im ḷeo ear ba, ein kiiō di in di im kanniōk in kanniōk naaj likūt etan kōrā bwe ear bōk jān eṃṃaan. Eoon ṇe āliktata, kōn men in, ḷeo enaaj likūt jemān im jinen im eddek ṇa ippān lio pāleen im erro naaj juon wōt kanniōk. Eñin ej kōṇaan eo an Anij in ñan mour in pālele ṇe ami. Ejjab meḷeḷein bwe kwōjoḷọk jinōṃ jemāṃ im lukkuun ṃool in ignore. Ejjab kōṇaan eo an Anij in. Meḷeḷein an Anij kōnono rot in kōnke kwōn lukkuun katartar im pād ippān im roñjake. Kōṃṃani kōṇaan ko an. Elōñ iien eṃṃaan ro reṃakoko in roñjake kōrā ro pād er. Elōñ iien jekdọọn ñe rej dibibit im kōnono im kwaḷọk aer aikuj im kwaḷọk aer kōṇaan. Ak ñe eḷọk aer kōṇaan kōṃṃane juon men, kiiō rej kōṃṃane jepḷaaktok im kōṃṃane ta eo me kōrā eo ej ba. Ilo juon mour in kiiō erọọltok im kōṃṃane kiiō, ejjab kōṃṃan aenōṃṃan. Ak ej rọọltok im trouble. Eñin ej unin an juon mour, juon family jipil. Kōnke ejjeḷọk ippān doon. Kalliṃur ko aer ñan Anij im roñjake ko aer ilo iien eo rikaki eo ear kōnono iṃaan mejān, raar jab roñjaki naan kein. Raar roñjaki, ak ear ejjeḷọk jikier bwe ren tōt. Ejjeḷọk juon bwidej ñan kaddeki ilo būrueir. Eḷaptata ña ij kōnnaan ñan kwe. Āinwōt eoon in ej kōnono ke raar bōk kōrā eo jān kwe. Ear bōk jān katoṃ. Im ejaake bwe en maroñ in erom juon kōrā. Im bōktok bwe kwōn jibwe pein. Rainin kwōn jibwe pein. Kōṇaan eo an Anij bwe en wōr pāleeṃ. Ear jab kōṇaan bwe eṃṃaan ro ren make iaer. Eṃṃan ke aṃ roñjake? Im kōrā eo, kwō aikuj in lukkuun jeḷā ta eo me kwōj kōṃṃane ñan likao ṇe pāleeṃ. Kwōpojak ke ḷeṇ ippaṃ? Uwaak. Aolep rej reitok. Aolep meḷeḷe ke ejjab mijak ḷe pāle. Koṃeañ jeḷā ñe eṃōj aerro ṃare, ibok erro ṃan erro. Ekwe, jet ej ṃōṇōṇō ñan rūtto rein ij eṃṃan. Ña ilukkuun ṃōṇōṇō bwe jet ro rekjak. Ekwe. Inaaj bar kōnono jejjo eoon ko ñan koṃro. Jouj im roñjake wōt bwe eṃṃan eoon kein. Ilo Epesōs 5 jebta 33 eoon, ejjab kanooj in kakkōt aetok eoon kein. Ak eaorōk bwe in riiti ñan koṃro. Im jouj im bar roñjake. Ijoke koṃ otemjej barāinwōt jabdewōt iaami en iọkwe lio pāleen. Eṃṃan ke aṃ roñjake? En iọkwe lio pāleen. Im āinwōt e. Im barāinwōt lio en mijak ḷeo pāleen. Kwō mijak ḷeo pāleen? Emijak Baibōḷ im jānij. Ekwe eṃṃan, kwōlo ke? Unin an aorōk bwe koṃwin roñjake naan kein an Anij. Koṃwin kōṃṃan oktak ilo mour kaṇe ami. Jeḷā ia eo jikōmi. Ewi wāween tọkọremi ñan doon. Im eḷaptata mour in iọkwe kaṇe ami. Ekwe, jenaaj wōnṃaanḷọk wōt ñan amiro oktak ñan doon kein im kalimjek doon. Kalimjek mejaḷ ḷọk ñan kwaar bōke. Im kalimjek mejaḷ ḷọk. Ekwe, kepaak doon. Kepaak, kepaak, kepaak. Ekwe. Knowledge. Hercules. Booker. Joanna Wani. Brent Pele. Jen Raimi. Mayen. Junior Renaissance. Joanna Wani. Booker Lijin Hercules. Brent Pele. Jen Raimi. Wōnṃaanḷọk. Mayen. Junior Renaissance. Ekwe, jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im bar roñjake. Bar jejjo eoon ko ilo Jenesis ṇe, inaaj bar rọọl ñan Jenesis 2:18. Ñan bar ban jijiḷọk naan ṇe iar kōnono ñan koṃro kake. Ilo 2 jebta 18 eoon ej ba, im Jeova Anij ear ba, ejjab eṃṃan bwe armej eo en make iaan. Inaaj kōṃṃan rejetan. Eñin koṃro kalimjek doon im jeḷā ke pepe eo an Anij in ñan lio im ñan ḷeo. Amen ke? Okay. Okay, inaaj itok kiiō ñan aō liwaj kalliṃur kein im koṃro naaj aikuj in uwaak. Listen, Hercules. Kwōj kōṃṃan aṃ kalliṃur iṃaan mejān armej rein wōj im eḷaptata iṃaan mejān Anij bwe kwōnaaj kōjparok Joanna Wani im kwōnaaj lale ilo iien eṃṃan, ilo iien nana, ilo iien jeraaṃṃan, im ilo iien jerata, ilo iien ejmour, im ilo iien nañinmej. Ṃae juon iaamiro enaaj jako. Āindein aṃ ba im kalliṃur ke? Aet. Āinwōt ejjab wi. Ejjab kōkōḷḷọk ṃae. Okay. Joanna Wani. Kwōj kōṃṃan aṃ kalliṃur iṃaan mejān armej rein wōj im eḷaptata iṃaan mejān Anij bwe kwōnaaj kōjparok Listen Hercules. Lale ḷeṇ ippān bwe Hercules ḷeṇ. Im kwōnaaj lale ilo iien eṃṃan, ilo iien nana, ilo iien jeraaṃṃan, ilo iien jerata, ilo iien ejmour, ilo iien nañinmej. Ṃae juon iaamiro enaaj jako. Āindein aṃ ba im kalliṃur ke? Aet. Ekwe, jouj im roñjake, inaaj bar riiti bar jet eoon ñan koṃro ñan kōmālōtlōt naan kein an Anij ilo lọjilñimiro. Inaaj bar itok im riiti waj Gospel Mark 10 jebta im kijenmej wōt ilo aō naaj riit. Kōn men in, armej enaaj ilọk jān jemān im jinen, im enaaj eddāp ñan lio pāleen, im erro naaj juon wōt kanniōk. Kōn men in, Rej jab bar ruo. A juon wōt kanniōk. Men eo Anij ear kobaiki, armej reban kōjepel. Āne? Oi. Ai, ita. Itok juon ring men en bōktok ring kaṇe an rūtto ro. Letok ṃōk ring an kōrā in ṃokta. Eṃṃan. Kwōn kwaḷọk aṃ kautiej kōrā ṇe pālle. Elukkuun eṃṃan ring eo. Errā bōlbōl ak kiiō elōñ diamond. Ekwe aolepem lukkuun meḷeḷe kōn aorōk in ring. Koṃij lukkuun kalimjek ring kaṇe ilo peimi im jeḷā aorōk in ring. Aorōk in ring in kwōj reitok im lo ke ejjeḷọk jeṃḷọkin circle in. Ej āinwōt iọkwe in aerro im ej jino ilo mour in pālele in ilo jọteen in rainin. Ilo aerro itok bwe ren kōḷaaki ring kein aerro jān doon. Ej kalikkar juon kalliṃur eo me etōt im epen. Im enaaj men in barāinwōt kakememej erro jabdewōt iien. Enaaj kab baj ñe kwōj ṃare im ring in, āinwōt kein aṃ kakōl. Āinwōt kwōkōṇaan wōt bwe kwōn pād ilo kalimjeke im lale peiṃ ñe eṃōj aṃ ṃare im ej lōñ ring ilo peiṃ. Ewōr juon mejatoto eṃṃan. Ekwe āindein wāween jekjek an Anij kōṇaan ñan mour in pālele an eḷaptata rein im rej jutak ijeṇ iṃaan. Im in ej wōnṃaanḷọk im jar im kajjitōk bwe Anij en kōjeraaṃṃan ring in im eṃṃaan in epojak in kōḷaak ilo pein kōrā in. Im in ej jar. Kōmij kaṃṃoolol eok im nōbar eok Anij Jemam ilañ ilo jọteen in rainin. Ij jar im ij kajjitōk bwe kwōn kōjeraaṃṃan ring in an kōrā in eo im eṃṃaan in epojak in jepak ilo pein im kōḷaak ilo pein kōrā in ñan kalikkar juon mour in pālele eo ekoṇ eo eṃōj aer jāde ñan eok Anij im kwaḷọk ainikier ñan kwe. Kwaḷọk ke rej pād ippān juon Anij eo me ej ṃōṇōṇō. Eḷaññe armej ro rej ḷoor karōk kein im etal iuṃwin laajrak in kōṇaan eo aṃ Anij. Āinwōt kwaar jab kōṃanṃan wōt eṃṃaan, ak kwe make kwōj ba kwaar bōk diin jān katin eṃṃaan im kōṃanṃan kōrā jāne. Im āñintok lio im ḷein emaroñ in likūt etan im ṇa etan kōrā bwe en kwaḷọk ke ej ṃōttan. Ekwe ña ij jar bwe kwōn kōjeraaṃṃan ring in eo epojak in eḷḷaak ilo pein kōrā in jọteen in rainin. Āindein bar juon ilo etan Nejiṃ Rilọmọọr Jisōs Kraist eo ej aṃ Master im eḷap im ekajoor. Āindein ij jar ilo etan Jemān im Nejin im Jetōb Kwōjarjar. Amen. Kōttar. Dāpij ṇa ijeṇ. Kōn ring in ij lewōj im kōḷaak ilo peiṃ. Kakōḷḷe iọkwe eo ñan kwe. Ejjeḷọk jeṃḷọk. Ña ij iọkwe. Ña ij pād ippaṃ jān rainin im wōnṃaanḷọk. Ṃae iien juon iar eo inaaj jerak. Ilo etan Jemān im Nejin im Jetōb Kwōjarjar. Amen. Wow. Ejjab kōṃṃan kōjekdọọn kein an Jare. Maroñ bōk jidik iien aō aluje riiñ. Wow. Ekwe, ejja jekjek in wōt jaar roñjake kōn ḷōmṇak in an riiñ in im kōn aorōk in. Inaaj leḷọk ñan kōrā in, ālikin wōt aō naaj jar, bwe en kōḷaak ilo pein eṃṃaan in. Im inaaj bar wōnṃaanḷọk im jar. Inaaj jar kiiō. Nōbar eok Anij Jemem ilañ, jọteen in rainin. Kaṃṃoolol eok kōn iien in eṃṃan. Bar juon alen, āinwōt aṃ reitok im kallimjek aō jepak riiñ in ilo peiṃ. Ej juon kalliṃur eo me enaaj jerbal ikōtaan eṃṃaan in im kōrā in ñan kakememej erro kōn juon mour in pālele eaorōk. Āinwōt aṃ kar itok im lutōk Jetōb in ioerro ilo rainin im bọkọṇ juon mour in pālele eo im kōm ar kobatok ippān doon bwe kōmin kallimjek im kaṃool bwe eṃōj aerro itok ñan eok Anij im jar kōn pālele in aerro ilo jọteen in. Ekwe ña ij jar bwe kwōn kōjeraaṃṃan riiñ in. Juon riiñ eo enaaj eḷḷaak ilo pein eṃṃaan in āinwōt an kōrā in likūt ilo pein ñan kwaḷọk juon mour in pālele eo enaaj kanooj in ṃōṇōṇō, kaṃōṇōṇō ikōtaerro ñan doon. Kakememej doon kōn ta eo me erro ar kōnono kake ñan kwe Anij ilo naan in kalliṃur kein aerro. Ekwe ña ij jar bwe kwōn kōjeraaṃṃan riiñ in. Āindein ña ij jar bar juon alen ilo āt eo ekajoor tata, etaṃ Ri-Lọmọọr Jisōs Kraist. Āindein aō jar kōn riiñ in ilo etan Jemān im Nejin im Jetōb Kwōjarjar. Amen. Ilo pein. Eṃṃantak ad in pein. Ej ba kōn riiñ in, ij lewōj im kōḷaak ilo peiṃ kakōḷḷan iọkwe aō ñan kwe. Joḷọk bōd. Kakōḷḷan iọkwe aō ñan kwe. Jeḷā jeṃḷọkin. Ekwe koṃ jab joṃaantak juon kabbokbok ṃokta. Ekwe bōjrak, bōjrak kiiō. Jab lukkuun kanooj in kōmaat kabbokbok ṇe bwe jañin ṃōj. Inaaj bar wōnṃaanḷọk im riiti bar jejjo eoon ñan erro. Kijenmej wōt ippa. Ilo Epesōs 5 jebta, jab kijen joḷọk peimiro jān doon. Kallimjek mejaḷ ṇe, jab reitok reitak. Ijoke koṃ otemjej barāinwōt jabdewōt iaami en iọkwe lio pāleen im āinwōt e. Im barāinwōt lio en mijak ḷeo pāleen. Im ej wōnṃaanḷọk wōt im continue ilo Gospel Mark 10 jebta 11 kab 12. Im ej ba ñan er, jabdewōt eo joḷọk lio pāleen im pālek bar juon, ej lōñ ṇae lio. Im eḷaññe kōrā ej joḷọk ḷeo pāleen im pālek bar juon, ej lōñ. Āliktata, Irooj Anij in Israel ej ba, ilukkuun dike jepel. Idike ñe juon iaami ej lej ñan lio pāleen im joḷọk. Innām kajjojo iaami en kōjparok bwe en jab rupe kalliṃur eo an Anij ñan lie ṇe ak ḷeṇe. Jān rainin im wōnṃaanḷọk, jenaaj ettōṇañe koṃro husband and wife, Mr. and Mrs. Hercules. Ṃae? Lewōj im, atōpọkj kōrā ṇe. Eṃṃan ña. Ekwe leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Amen. Ekwe. Itok ijo. Kwōn honor e, rūtto ro. Ṃokta jān an ej kajejjet kōmiro, ikōṇaan bwe in wōnṃaanḷọk im jare pālele ṇe amiro. Im ilo aō naaj wōnṃaanḷọk im jare koṃro, Kōmiro kōṇaan ke ukeḷọk im bōk Jisōs Kraist bwe en amiro Ri-lọmọọr. Kwe? Ekwe? Look. Kōmij kaṃṃoolol eok im nōbar eok Anij Jemamwōj ilañ ilo jota in rainin. Kaṃṃoolol eok kōn iien in eṃṃan. Koṃṃool kōn naan kein aṃ rekwōjarjar. Kōm ar itok im kōnono kōn naan ko im remaroñ in jipañ rein im rej jibwe pein doon. Im kọkōḷḷoor in pālele bwe en juon pālele enaaj kanooj in romaakḷọk. Enaaj juon pālele eo enaaj kanooj in kwōjarjar. Juon pālele eo enaaj kanooj in aiboojoj. Juon pālele eo enaaj bōktok leṃōṇōṇō ak kaṃōṇōṇō ñan baaṃle kein ilo both side. An eṃṃaan in im an kōrā in. Ña ij jar kake erro āinwōt aō likūt peid ioerro. Bwe Anij kwōn pād ippān baaṃle in im tōketak er im kakajoor er. Kōṃṃan bwe ren maroñ in jeḷā keememej doon, jeḷā roñjake doon, jeḷā ippān doon im jibwe pein doon ilo lōke doon im tōmak doon, jeḷā pukot doon. Bwe en ejjeḷọk jabdewōt accident ko ak problem ko ak jorrāān ko. Aolep men otemjej bwe ej ba men in lōḷñọñ, ren ro ilo peim Anij. Im ilo aerro jibwe pein doon im pālele, kōṃṃan ṃool, kōṃṃan ikkūmro. Meñe raar itok im jino ippān juon Anij ḷapḷap. Anij eo an Ebream im an Aisak im an Jekob. Anij eo im eḷap im ekabwilōñlōñ. Eo ear kōṃanṃan lañ ko im laḷ im āne kab men otemjej. Ña ij jar kake erro Anij. Bwe ilo aerro pojak in naaj diwōjḷọk jān iṃweiie, ej itoitak im ṃakūtkūt. Ej jet ro me renaaj men in kōjeraaṃṃan ñan ro jet. Brother ro aer rej jañin ukeḷọk. Sister ro aer rej jañin ukeḷọk. Im ro jet ilo kaibooḷ in iaḷ ko, barāinwōt ro ilo jikin jerbal. Enaaj jet ro renaaj kanooj in jeḷā kōjparok er kake. Bwe ren maroñ in tōlōñlōñ naan eo ekwōjarjar. Eo renaaj tōmak im leto letak kōn āt. Ej jet armej ro me kwōnaaj kapit er im kōjeraaṃṃan pālele in aer ilo jota in rainin. Ña ij bar likūt peiū im jar kake erro kōn oktak in eḷap ilo būrueerro. Bwe ren maroñ in lewōj er āinwōt jet men in joortak ñan kwe Anij bwe kwōn kōjeraaṃṃan er im kōjerbal er ilo field in laḷ eo ak ej ro ri-ṃōrōk. Ña ij jar kake erro bwe kwōn kōjeraaṃṃan erro ilo aerro kwaḷọk būrueerro ilo jota in bwe rekōṇaan ukeḷọk. Ukeḷọk jān mour eo ṃokta. Bwe ren pād ilo juon mour eo ekāāl. Mour eo im enaaj bōktok juon jino eo me eṃṃan ñan baaṃle. Im maroñ in kaṃōṇōṇō ro im rej pād epaake er. Renaaj jet ro me renaaj kanooj in kōjeraaṃṃan ñan eklejia. Renaaj jutak ilo rūkaki rein aer. Rein aer. Renaaj barāinwōt jeḷā kobaḷọk ippān member ro ṃōttaer. Im jeḷā kōkōṃanṃan iṃaan mejān armej. Jeḷā roñjake ro jet. Jeḷā kōttāik er ñan ri tōl rein aer. Ekwe āindein ña ij jar bwe kōjeraaṃṃan an Jetōb Kwōjarjar en wōtlọk ioon baaṃle in, kabuñlep er, en kabuñ er ñan lọmọọr er. Ren bōjrak kōn kajoor in Anij ilo jota in. Āindein ña ij jar ilo āinwōt kajoor in Anij ilo Jisōs Kraist. Hallelujah.